رئیس کارهای نسیم اکبر او دقیقه تنگ مجد اداره بلند پر کارهای نتیو اداری فساد زیانمنی ارزونی انگری پول تکنیکی سبکار کارهای متیو رادیک به حکومت اجلاف رسانه او اطلاعات رسانه مسئله تصفیق تشرافات کنیم او دقیقه تنگ عامل وكيل وزارة سباكاران نشران رئيسان أو مجد إدارة أمقاران أو درنو جورنالستان وتخصصور خصوصا درنو جورنالستان خشب زي مجمع وراك ورسمي لتراقي تشريف الأولى أو ده كانفرانس كابركيدو لبارا ده موكك لبارا فلومريسا لكسنا مخي جناب وزير سيمويلي جناب وزير سيم مثل إداري سبا مختنع كريوة شيء نتا عامل وكيل وزارة يكون إداري فساد كبار هيك بي بالتحقيقات وراني أقل رافور راني أقل رانيزونا وزارة راني كريش داكا مثل إداري كاري كسركاري أقول أقل رافور أساس خدمات راني كريش فلومريسا كي او زمون دعمن پروانه سینا منظوری کنفرانس خبری امروزی ما که است گزارش خاص یا گزارش ویژه آسیب‌پذیری‌های مربوط به فساد اداری در خود وزارت صحت عامه است که قبلا هم که برای نخستین بار است که وزارت صحت عامه اینا خواهش می‌کنن که اینجا بخش آسیب‌پذیری را آسیب‌پذیری‌های مربوط به فساد اداری را بررسی بکنن که اینا راپور تهیه شده و خدمت شما پیشکش میکنم. با حال هم اوز هم اطلاعی عضوین کمیته اجرایی رئیس کاخلی نسیم اکبر را وقت ورکو چه نور پروگرام وړاندې روزي او درنو مېلمنونه تقاضا وکړي چې وینا وکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. جناب‌های محترم، روزنامه‌نگاران و خبرنگاران عزیز، نمایندگان مطبوعات صوتی و تصویری ملی و بین‌المللی و اولیای امور سکتور سیاسی عامه افغانستان، السلام علیکم و رحمت الله وبرکاته. نشست مطبوعاتی امروز در مورد گزارش کمیته MEC پیرامون خطرات و آسیب‌پذیری‌های فساد اداری در سیستم صحت عامه افغانستان می‌باشد. ما در کنفرانس مطبوعاتی امروز شخصیت‌های بلندپایه حکومت افغانستان با خود داریم و اونا محترم سردار محمد روشن مشاور سری ارشد رئیس جمهور در امور شفافیت و ضد فساد هستند و همچنان عضو مهم شورای عالی ضد فساد در افغانستان میباشند. محترم دکتر فیروز وزیر صحت عامه افغانستان، محترم دکتر سلاگجانا تاسیوا پروفسور قانون جزا و کمیشنر کمیته مستقل MEC، همچنان محترم متیو رودیک متخصص صحت عامه و محقق راپور ویژه‌ای که درست شده در سکتور صحت عامه اینا تشریف دارند. حضار محترم، فساد همه شمول و گسترده تهدید جدی برای منافع ملی افغانستان است و در 10 سال اخیر فساد در افغانستان به صورت سیستماتیک و روزافزون رشد کرده است. افغانستان در اندکس‌های جهانی به صورت دوامدار در رده‌بندی‌های اول و دوم قرار داشته و در یک دهه گذشته اقدامات بر ضد فساد اکثرا شعاری و یا هم مقطعی بوده است. فساد اکثرا از بالا به پایین حرکت می‌کرد. از اینکه حکومت یک ماشینری بزرگ فساد از حکومت گذشته و میراث گرفته در هیچ شکی نیست. در این راستا اجراءات و اقدامات عملی و جدی و بی‌سابقه لازم است و همچون اقدامات
بدون موجودیت اراده سیاسی و اراده سیاسی بسیار جدی امکان پذیر نیست. از یک نظر دید مثبت و عملی امروز ما شاهد یک مثال بسیار مهم و خوب هستیم. راپور ویژه امروز که خطرات و آسیب‌پذیری‌های اقتصاد را در وزارت صحت عمومی افغانستان مطالعه نموده، این بر اساس پیشنهادهای مکرر وزیر صحت عمومی افغانستان دکتر فیروز صورت گرفته و ما از طرف اداره MEC برشان تبریک میگم. باید برسانم که بعد از تقاضاهای مکرر صحت عمومی وزارت صحت عمومی افغانستان، وزرای معارف و تجارت و صنایع افغانستان نیز رسما از کمیته مستقل MEC تقاضا برآوردند تا ارزیابی و بررسی‌های لازمه اجرا صورت بگیرد. کمیته MEC از چنین رفتار و موقف دو وزیر دیگر نیز پدیداری می‌نماید. این پروسه ادامه دارد و شما شاهد بررسی‌ها و مطالعات کمیته MEC درباره ادارات و نهادهای دیگر خواهید بود. از اینکه جناب رئیس صحت عمومی این قسمت به صورت یعنی بدون از اینکه این تکرار شده باشد در گذشته، اینا دروازه وزارت برای ما باز میکنند و میگن که شما بیاین برنامه تکنیکیتان در رابطه با ارزیابی و بررسی آسیب شناسی‌های مربوط به اقتصاد یا شما اجرا کنیم و ما یک همکار خوب شما می باشم. این یک دستاورد بزرگ است. بسیار تشکر و من نوبت را فعلا برای خانم دکتر تسیوا میدم. اونا در قسمت پس منظر و اهمیت این را صحبت کنم. دکتر تسیوا. representatives of the media, Your Excellencies, Ambassador Roshan, Your Excellency Minister of Public Health, Dr. Feroz. It is my role here, my pleasure, in the capacity of the Commissioner of MEC to hold this press conference where we are all jointly presenting the vulnerability to corruption assessment report for the Ministry of Public Health in Afghanistan. This was the first time that MEC has conducted a very comprehensive assessment. That's why we called it a special report, because it goes beyond the regular vulnerability to corruption assessment that MEC has been doing. This is much bigger than that. So this is the first time that MEC is presenting this kind of report, which was done on the request of a person who is the most responsible for the situation in the sector, and that is Dr. Feroz, who asked for that, to make a real in-depth assessment for the problems, vulnerabilities, and risks of corruption in the Ministry of Public Health. And this creates the new part also for MEC, because if you know, our mandate is to support the government of Afghanistan in the anti-corruption efforts. And we are doing that by organizing vulnerability to corruption assessments,
out of which there are recommendations. And then we are monitoring and evaluating how the institutions are implementing the recommendations which are issued by the MEC. So far, we have issued more than 400 recommendations. But also, so far, we have experienced the situation that not all the institutions are really willing to implement those recommendations. Sometimes it is lack of capacity, lack of knowledge, lack of understanding, but sometimes it is defensive attitude, not recognizing the problem in their own sector institution and refusing to address it. And this was the first time when MEC took a decision, because last year in 2015, in May, to undertake this assessment on the request of the minister himself. And it was a new opportunity for us to think about bigger scope of this assessment, and we were allowed to go and to talk to the people, and people were allowed to talk to the MEC researchers. And more about that you will hear from Matthew, who is here as a researcher. So you will find it written also in the report, the statements from the different categories of people who are addressed by our researchers. Some of the statements are very emotional, but all of them are real. The people have told us what they have experienced. So the objective of this study or assessment was to assess the extent of corruption risks in Afghan health system. So it is about assessing the risks of corruption, not assessing the corruption, because that was not the task. To identify where these vulnerabilities exist, where are the weak points, and to identify how to address these weak points. To draw the important lessons and make recommendations on how to counter corruption risks. We will, in the future, as it was said by Dr. Akbar, conduct similar assessments, because after this good example, we were approached by the Minister of Economy, Minister of Education, and also by the Attorney General Office to conduct this type of assessment for their institutions as well. So we already preparing, we are doing the scoping assessments in order to find out how we can go. And also we will be seeking for the international experts who will be doing this assessment. This is much broader than the assessment we did on the pharmaceutical importation process in 2014. And until now, it has always been reported that these recommendations were not met, the recommendation issued by MEC in 2014. But now, we heard from the minister that a new institution was created, which will be checking, licensing the pharmaceutical products, and will centralize this work. Probably the minister would like to say more about it. And it is a good step forward. So, we want to emphasize again that we appreciated and we allowed actually the decision of Minister Feroz to break the defensive attitude. It is the easiest way to take a defensive attitude and to say, I don't have anything to do with it, it is not my problem, it's not my issue, it's somebody else. But he was the one who wanted to know what is exactly the situation with the risk of corruption in the Ministry of Public Health. No matter how unpleasant the truth is, and no matter how difficult it will be to address all these issues, and to take concrete steps towards sustainable and systemic reform based, among other things, on the MEC's recommendations. MEC has issued 115 recommendations here, so it is huge. And there will be a need to have
very organized, systematic way of addressing these issues. But MEC will not leave it there. Rather than doing our evaluation of every 6 months, as we were doing until now, we will do it here every 3 months. So we will be closely following what is going on with implementing this huge number of recommendations. But also, we will not be acting as somebody who is watching from outside what the government can do, but we will also offer our technical help and support. Because the final goal is to find a solution, not to blame each other, but really to do something about it. The MEC's decision to present a joint statement, as we are doing, you will see the joint press and joint launching of this report with the presence of the ambassador, Roshan, and the minister, is also the way to encouraging and building positive coalitions with government and other related sectors, because in the fight against corruption, it is necessary and it is important to join forces. So we hope this is very, very big and crucial step forward, that we all work together in finding solutions to the huge problem of corruption, which is already noted in many international reports. So the implementation of this comprehensive and very critical report will not be simple, and we expect that there will be many challenges, but at least we are at the first step, that we know that there are diagnoses, and it is the report for the health sector, and they know the best. When you know the diagnosis, then it is easier to find the cure, to go for the solutions, and I think it will be very effective. Thank you. با تشکر از دکتر سلاجانا تسیوا، ما آقای متیو رودیک دعوت میکنم که در رابطه با نتایج گزارش، شیوه ها و همچنان تجارب و دروسی که از این ریسرچ آموخته شود توضیحات بدن. متیو. Bismillahirrahmanirrahim. On behalf of my team, thank you for the opportunity to participate in this vulnerability to corruption assessment and the development of the special report. While there have been some important improvements in the health status of Afghans, and this must be recognized, the country continues to face pressing and persistent problems related to risks from corruption in the health system. I congratulate Dr. Ferozuddin for his leadership in addressing these issues and his willingness to pursue solutions for the long-term improvement of the Ministry of Public Health and the whole of the health sector in Afghanistan. I appreciate that Dr. Ferozuddin took the decision to pursue this agenda to identify the risks and vulnerabilities to corruption in the Ministry of Public Health. And I'm glad to have this chance to share these results to support his success in improving the health sector. Our findings in general. The health sector corruption is widespread, and people in all parts of the country face these difficulties, no matter where they go for their health care. Corruption was not considered to be unusual or rare. We found that most people were frustrated about corruption in the health sector, and many expressed anger and disappointment because of their personal experience with corruption. Corruption in the health sector has lowered the trust of the people in each category of our assessment, and individuals told us over and over that they want to see this situation improved. Our assessment led to a broad range of lessons learned. We developed specific recommendations based on what was learned, and I'll summarize these now for you. In transparency, governance, and accountability, there was a low level of confidence in the reliability, thoroughness, and integrity of the public health system. Confidence was weak among all types of stakeholders, including Ministry of Public Health Management and its frontline workforce, health service implementers, patients and their families,
and notably among health sector donors and funders. The public health system was described as lacking integrity and accountability. We've recommended specific improvements in auditing and reporting, and the development of independent systems for ensuring that there's a greater trust in the governance of the Ministry of Public Health and in the accountability of the health sector to patients and their families for the quality of care that they receive. We've recommended establishing an independent accrediting process for agencies and organizations in the health sector to achieve this improvement. Next, the Ministry of Public Health Health Information Management System, or HMIS. It's viewed as a valuable asset and potentially a reliable source of support for management across the whole of the public health system. However, HMIS monitoring of management functions, administrative processes, and service delivery has been compromised system-wide. We have specified recommendations in this area related to the development and expansion of the HMIS, related to pharmaceuticals, reporting on health services delivery, and general management oversight within the Ministry of Public Health. Next, on policies. There has been limited understanding of the content and the scope of existing health sector policies and undue influence from powerful individuals. This has resulted in a corruption of priorities in the Ministry of Public Health. We have recommended ensuring that policies are known, understood, and implemented across the health sector. We also have recommended consequences for failing to implement policies so that trust and confidence are restored, including enforcement of policies related to confronting employee absenteeism and the use of public assets for private benefit. Next, on contracts. Failures to strengthen contracting processes for health services have led to disappointment, frustration, suspicion, and weakened trust in the Ministry of Public Health. We have recommended a careful examination and formal investigation of contracting processes to rebuild the integrity of the Ministry's relationships with health sector implementing agencies and restore the confidence of the health sector's donors. Next, the topic of embezzlement. Diversion of public goods and money within the health sector for personal benefit was described as routine and unchallenged in all parts of the country. Use of official vehicles, especially ambulances, and theft of consumables such as fuel, food, and other supplies was especially disturbing considering the degree to which the public suffers when these resources are consistently diverted to support the comfort and convenience of those with power. We recommend strong enforcement of rules against using public assets for private benefit, including consequences when this is detected. We also recommend reinforcing the good systems of stock and supply management where these have been successfully implemented in the health sector, which we did find throughout the country. Nepotism, the next topic. Preferential hiring and favoritism in management of human resources was commonplace. It was systematic and a routine element of the engagement of powerful persons within the public health system. Health services and health system management in every part of the country was described as having been compromised by nepotism and abuse of power. This was described at every level of the health sector. We recommend a comprehensive, independent investigation of health sector recruitment and hiring practices to prevent nepotism and favoritism. We also recommend close monitoring of training needs assessments and processes for providing staff opportunities to be professionally developed so these are transparent, reliable, and strengthen the health sector workforce across the country. Next, quality assurance. Monitoring processes and verification and checks of quality were identified as inconsistent
at all levels of the health sector. Quality control in the form of corrective actions and consequences in the health sector was described as unreliable and uncoordinated. These concerns were pervasive in leadership and governance, finance, human resources, health services delivery, pharmacy and drug supply, and the health management information system. We have recommended establishing authentic and realistic key performance indicators, or KPIs, to assist in communicating progress throughout the management system of MOPH and to implementing agencies in the health sector. Using key performance indicators to monitor and evaluate performance will enable health sector managers to pinpoint and address gaps in performance and demonstrate results and successes. This will help to build confidence in the health sector. Next, on human rights and discrimination. Patients and their families have struggled to be treated with dignity. They're frustrated by preferential treatment and have experienced being exploited, abused, or treated with indifference. Discrimination was cited as a pervasive problem in relation to accessing care equitably, especially for families who lacked a contact, a connection, or a relationship with someone inside the health system. We have recommended implementing a unified and independent reporting system for complaints about human rights violations and discrimination in the health sector. We've also recommended expanding the coverage of and participation in health shuras to increase the opportunities for patients to have their concerns heard and addressed. Next, on extortion. Pressure or threats on decision-making were cited at all levels of the public health system, particularly around human resources and procurement. Extortion and pressure were being used in every part of the country and in all types of settings in the health sector. We recommend convening a high council on oversight of health sector integrity to support a unified resistance to extortion and pressures that compromise health sector effectiveness, its quality of care, transparency, and good governance. We recommend this new High Council is comprised of the Minister of Public Health, the highest levels of the ministry's senior leadership, the Attorney General, health sector donors, civil society, health shura representatives, and basic package of health services and essential package of hospital service contract implementers. Next, fakes, fraud, forgeries, and falsification. These types of corruption have become a routine aspect of documentation in the public health sector. This has had dire consequences for the integrity and reliability of each of the main elements of the health system, including leadership and governance, finance, human resources, health services delivery, and pharmacy and drug supply. We recommend establishing a reliable, transparent, and coordinated system for assessing certificates and diplomas through a formal liaison among MOPH and the Ministry of Education, the Ministry of Higher Education, the Ministry of Foreign Affairs, the Attorney General's Office, and the Civil Service Commission. Next, conflicts of interest. There's a widespread problem with conflicts of interest in patient management and how patient referrals to private sector services are handled. There's also a widespread perception that there are conflicts of interest in health service implementation contracts inside MOPH. We have recommended that patient referral processes are clarified and monitored to improve patient confidence and trust. Referrals must be made in the best interest of patients and not to serve the financial interests of those sending the patients to private sector services. We also recommend establishing, implementing, and enforcing policies on conflicts of interest in the relationships between MOPH and external entities, including basic package of health service
contract holders, expanded package of hospital sector stakeholders. Bribery. Bribes in the health sector are considered routine, commonplace, even normal in all parts of the country. Transactions of cash or gifts for performance of duty, to ensure better care, to guarantee access to employment, in consideration of requests, to assure cooperation, and to remove obstacles, all have contributed to the perception that the functionality of the entire public health system is dependent on these transactions. We recommend investigation, prosecution, and publicity of high-profile cases of punishment for bribery among all levels of staff and management. As already mentioned, in total, we've made more than 100 recommendations covering 3 main areas: systemic issues, leadership issues, and integrity issues. These recommendations were developed to focus on improving transparency and accountability in all parts of the health sector, promoting integrity in leadership and management of the health sector, and supporting quality and reliability in health services delivery so that trust of the public in the health system will be restored. I've always believed that a strong, functional, respected, and trusted Ministry of Public Health leading the health system is essential for achieving a stable, prosperous, secure, and healthy future for all Afghans. I look forward to the Ministry of Public Health and the health sector acting on these recommendations to ensure that the systemic issues are resolved. The leadership shown so far is further supported in achieving these goals, and that health sector integrity is promoted for the benefit of the health of all Afghans. I'm confident that this is possible and that it can be achieved. Thank you very much. تشکر از آقای رودیک. حال از خانم تسیوا خواهش میکنیم که در رابطه با یافته ها، تجارب و همچنان قدم های بعدی و هم در رابطه با تجارب بین‌المللی در قسمت مخاطب استاد چند حرفی داشته باشم. تشکر. دکتر تسیوا. Thank you, Dr. Akbar. It was a very comprehensive and detailed presentation of the results. And now we all have heard that it is a lot about transparency, integrity, accountability, about systemic issues, about being not selective, about taking care of human rights, but also about taking care of all the processes which are based on the procedures, on clear criteria, and with the competition and many other issues which are actually issues that are preventing corruption. But many of these systemic issues and many of these issues raised with this report are not only to be addressed within the Ministry of Public Health. Because when we are talking about influences, about the conflict of interest, about personal interests, about selectivity, it is that there should the wider problems that need to be addressed, which are going through the sectors, and also problems with the influences from the political side. We have heard so far that the problems were addressed by the government, and it was always going top-down, and it was ending somewhere in the middle without proper solving the issues on the ground. But this report overall illustrates the magnitude of the problem in the sector, not only with the patients, but also with the people who are employed in this sector, because they face the issues as well. And it is a wide range
unethical, and disturbing acts that are events here that need to be addressed. And therefore, I reinforce and I will repeat again that it is of a crucial importance to break the silence and to stand up and to talk about this issue. I'm sure that you were all aware about these issues, but they were never written in this systematic way, and there were never recommendations clearly stating what should be done and how that there is a problem and this problem needs to be addressed. And breaking the silence is the strongest tool against the problem with the corruption. And it also requires attitude of leaders. And it also requires strong political will and support. But also to share these findings with the public, with the media, means also their involvement in these issues. Their involvement in finding solutions for this problem. So it is not only the problem of the minister and the Ministry of the Public Health anymore. Now it is an issue of the government, it is an issue of the citizen, it is an issue of the people. There are many thousands of employees in the Ministry of Health who do not agree with this idea. Now they will have the opportunity. And also the citizen, but also the role for the civil society and the media. As we said that we will be monitoring this every 3 months. You should come to us and ask questions. What happened? How do you think that these issues are addressed? And do you think that there will be positive change? And on the end, the positive change should be recognized by you. You should feel it in your everyday life. So for all of us, this is the first step of a long way. We still have a long way to go until saying that these issues were somehow addressed. I'm not sure that it will be eliminated in a very short time. There are long-time issues here. But to be able to speak about it and to find the solutions. That's why, again, I say it is a great opportunity and great position that we have here together, the government and the bank, talking in front of citizens of Afghanistan, taking this as our own obligation, but also inviting all of you to do something about it. Thank you. Thank you, Dr. Taseva. حال من جناب عالی وزیر صاحب صحت عامه افغانستان دعوت میکنم تا در رابطه با افکار خودشان برنامه‌های عملیه که تهیه دیدن و همچنان خدماتی که در قسمت بحث امروزی در نظر دارند توضیحات کنم. تشکر. تشکر اکبر صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. نحمده و نصلی علی رسول الکریم. جناب روشن مشاور ریاست جمهوری در امور شفافیت و مبارزه با فساد جاری، اعضای محترم پنل حاضر در پنل فعلی، نماینده‌های محترم رسانه‌ها، خواهران و برادران، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در قدم اول حلول ماه مبارک رمضان که ماه غفران و رحمت است و شما و تمام مسلمانان تبریک عرض می‌کنم. رهبران حکومت وحدت ملی در نخستین روزهای کاری خویش با وضاحت و صراحت تام بیان نمودند که مبارزه جدی و عملی و قاطع با فساد اداری متضمن ارائه خدمات با کیفیت است و در ضمنش متضمن ایجاد اعتماد میان مردم و حکومت میباشد. با آغاز کارم به عنوان وزیر صحت عامه افغانستان اعلان نمودم بهبود کیفیت خدمات صحی، افزایش دسترسی به خدمات صحی، استفاده معقول و مؤثر از منابع محدود، مرفوع نمودن نیازهای صحی مردم در داخل کشور،
دفاع از حقوق مریض، دفاع از حقوق پرسنل صحی ممکن نیست مگر مبارزه جدی با فساد اداری صورت نگیرد. ما به هیچ عنوان نمیتوانیم خادمین صادق برای ملت خویش باشیم مگر اینکه بپذیریم متاسفانه فساد و ناکامی‌های دیروز نظام با وجود دستاوردهایشان که به شکل میراث رسیده برای ما هنوز هم چالش بزرگی است فرارای عرضه خدمات صحی به مردم افغانستان. با در نظر داشت عوامل فوق من حیث وزیر صحت عامه افغانستان با یک اقدام بسیار بی‌پیشینه و شجاعانه و با تابوشکنی از اداره محترم MEC خواهش کردم، درخواست رسمی نمودم تا بیاید این مشکلات، چالش‌ها و پرابلم‌هایی که در بخش سکتور صحت موجود است این را به شکل علمی و سیستماتیک برملا سازد. چون ما تعهد ما است که باید صادقانه و مردم کار کنیم، راه‌های اصلی و حل مشکل را پیدا کنیم تا بتانیم بر اساس ارزیابی سیستماتیک و علمی مشکلات مرفوع کنیم، با مردم واضح کنیم که عمق فاجعه تا چه حد وجود داره، پرابلم و مغلقیت پرابلم چیست و چطور میتونیم ما به این مشکل رسیدگی کنیم که واقعا یک جرأت میخواست و میخواهد، شاید کانسیکونس و پیامدش هم خوب باشه هم خراب، اما در صورت چون تعهد ما است که باید کار صادقانه صورت بگیره، باید اول ما مشکلات واضح بسازیم، اول مشکلات مشخص بسازیم. شناختن مشکلات در حقیقت شروع ریفورم و اصلاحات در سکتور صحت است. با وجودی که اکثر نهادها، اکثر مؤسسات و ادارات از همچون ارزیابی‌ها فرار میکنند. نمیخواهیم در اداراتشان چنین ارزیابی یا چنین تحقیق یا چنین گزارش راپور داده شود. یا از حقایق فرار میکنند. اما من با صداقت و راستی و تعهدی که با مردم دارم این جرأت انجام دادم. و این شما دیدین پرابلمی که در سکتور صحت است. این باید برملا شود و ولی راه اصلی و اساسی دریافت کنیم. اما این ما براتون میگم. ما با وجودی که در سکتور صحت مشکلاتش هم درک میکنیم. منتظر از این نبودیم که راپور اداره محترم MEC بیاید، بعد از اون ما تدابیر بگیریم، بعد از اون استراتژی بسازیم، بعد از اون اکشن پلان بسازیم که چطور با این پدیده مبارزه میکنیم. ما از روز اول با درک و شناختی پرابلم قدم‌های اساسی را برداشتیم. به طور مثال کوتاه ساختن یک تعداد مفسدین دستشان از فساد، مثلا در حدود بیش از 64 دوسیه مفسدین معرفیش به مراجع عدلی و قضایی، تقویه سیستم تفتیش داخلی در وزارت صحت عامه، ایجاد اداره ملی تنظیم دوایی که بتونه مشکلات دوایی ما شما را در افغانستان مرفوع سازه، ایجاد شورای طبی که بتونه مشکلات رفتار و کردار و کیفیت درس و تحصیل بلند ببره، جمع‌آوری ارقام بر اساس شواهد، مکانیزمایی که بتونیم سکتور خصوصی را نظارت کنیم و سکتور دولتی را نظارت کنیم، بهبود از کیفیت خدمات صحی انجام شود. این کارها هم صورت گرفته. با وجودی که اکثریت سفارش‌هایی که توسط آقای مطیع داده شد، قسمت اعظمش ما در جریان تطبیق کردیم، عملی ساختیم. سفارشات دیگه که داره این هم انشاءالله مرور میکنیم، میبینیم قدم به قدم جنگ‌های عملی برش میکنیم که چطور بتونیم این هم تطبیق کنیم تا مردم ما سزاوار دریافت کیفیت خدمات صحی هستند و برشان رسیده شود، کیفیت خدمات برشان بالا شود و نیازمندی صحیشان در داخل کشور مرفوع شود. این راپور برای ما این جرأت میده که ما مبارزه علیه فساد از سال گذشته آغاز کردیم، در مسیر درست هستیم. سر و صدایی که مردم علیه ما انجام میده سر و صدای ناقص و نامکمل است. این ما شما دیدیم اون که مشکلات و پرابلم در سکتور صحت چقدر است. با وجودی که سکتور صحت به تنهایی عاملی مشکل نیست، مشکل عام دولت افغانستان، مردم افغانستان که به شکل بسیار خراب از سیستم‌های گذشته از ادارات قبلی و میراث مانده. این با یک روز هم حل نمیشه، اما بازم زمانی که تعهد موجود باشه، الحمدلله تعهد حکومت وحدت ملی، رهبرای حکومت وحدت ملی موجود است که قابل قدر است. ایجاد شورای عالی مبارزه با فساد اداری، ایجاد واحد تحقیق علیه فساد اداری خود از این بیانگر یک تعهد دولت افغانستان به خاطر مبارزه با فساد اداری است.
همین که ما مشکلات برملا میسازیم خود این تعهد است برای از اینکه میخوایم ما مبارزه برای از اینکه اینمی مشکلات موجود است برای از این باید راه حل پیدا کنیم. شاید وزیر صحت به تنهایی نتونه با این پدیده مبارزه کنه. ضرورت است که یک بسیج ملی ساخته شود. تعهد دولت موجود است به این قسمت. تمام ارگان‌های دولت دست به دست هم بده تا به این پدیده شوم و به رسیده مبارزه کنه و جلوگیری کنه. من به عنوان وزیر صحت متحد هستم که بر دفاع جدی و صادقانه از حقوق مردم برای دسترسی به خدمات می باشد و متحد هستم که باید لااقل از حق مریض دفاع بکنم تا زمانی که ما مسئول است. و زمانی که مشکلات موجود باشه ما از حق مریض به هیچ نوع دفاع کردن. در مقابل هر قانون شکنی، تهدید، استفاده سرمایه‌های دولتی به نفع افراد، اختلاس، عدم موجودیت تضمین و کنترل کیفیت در سکتور صحی، زیرپا نمودن موازین حقوق بشری، تبعیض، از هیچ گونه کوتاهی و اغماض در برابر این پدیده یا در برابر این پدیده شوم تحمل نمی کنیم و علیش مبارزه می کنیم. اما جا دارد که ما از او تعداد همکاران مسلکی ما، اتباع ما، پرسنل صحی ما که در سرتاسر افغانستان صادقانه خدمت می کنند در چند دهه اخیر بدون امکانات مالی و تکنیکی، بدون داشتن مشابهات با پرابلم‌هایی که عاید آبشان بوده بازم در خدمت مردم قرار داشته. این راپور باید دوباره مایوس نسازد. ما واقعا از واقع قدر میکنیم. این واقعیت‌هایی است در سیستم موجود است. این راپور مانای از این نیست که در وزارت صحت عامه فساد موجود است. این راپور مانایش است که میزان آسیب پذیری و خطر وزارت صحت عامه در مقابل فساد اداری است. اگر ما توجه نکنیم شاید به این به شکل بسیار وسیع و گسترده بیاید. این میزان آسیب پذیری، میزانی که وزارت صحت عامه در مقابل فساد آسیب پذیر است. این به معنای از این است که یک تحقیق است مثل کیس سارنوالی که یا رفته باشند، افراد پیدا کرده باشند، دوسیار را تحقیق کرده باشند یا از یابیشان همینطور گفتیم به خواهش ما، به خواهش وزارت صحت عامه افغانستان، به همکاری همکاران وزارت صحت عامه این صورت گرفته تا ما بفهمیم که در کجا مشکلات موجود است. بر مبنای این مشکلات ما بتانیم قدم‌های مثبت عملی را به خاطر بهبود وضعیت صحی مردم افغانستان برداریم. تشکر. تشکر از توضیحات مفصلتان. حال از محترم روشن صاحب دعوت میکنم تا در قسمت اول احساسشون در رابطه با راپور امروز، بعداً حمایه و قدم‌هایی که حکومت وحدت ملی به این راستا داره تشکر. بسم الله الرحمن الرحیم. با وزیر بحث همکارانشان کمیشنر صاحب محترم دکتر تسیوا متیو، اراکین محترم وزارت صحت و دوستان حاضر از رسانه‌های محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و وزیر صاحب محترم صحت عامه تبریک میگم به ابتکارشان و خود نفس اقدامی که اینا کردن خود یک ثبوت است در قبال تعهد حکومت وحدت ملی برای ریشه ساختن فسادی که متاسفانه ما حکومت ما را به ارث برده. مبارزه با این فساد کاری نیست که تنها ارادی دفع و ریشه ساختن فساد شد. اراده البته موجود است ولی عمقی که فساد در تمام فابریک سیاسی و اجتماعی و اداری افغانستان داخل شده، این کندن ازی و از بین بردن ازی دقت میخواد. این با بسیار به یک اصطلاح خارجی است که میگن که به دقتی که یک جراح یک عنصر ناخواسته از وجود انسان باید پس کنه و به دقت باید ریشه های فساد کنده شد.
دو بخش فساد اگر با متوجه شیم، اگر در دو بخش به خاطر ساده ساختن تحلیل که یکی بخش تعقیب قانونی و جزایی عاملین فساد است و یا استرداد منابع حیف شده است از عاملین فساد یک بخش است. بخش دیگری که بدون از اون مبارزه است معنا و مفهوم پیدا میکنه ولی بسیار ضعیف و کمرنگ میشه که اوست که چطور ما میتونیم راهها و کبودها و خلاهایی که خواه قانونی است، خواه اداری است یا مسائل استیار همکاران با اشتراک در اشاره کردن که او امکانات باید بسته شود برای فاسدین یا مفسدین. به این خاطر مطالعه را که از سالهای چند اداره محترم مک یا کمیته مشترک ملی و بین المللی است و کمیته بسیار تخصصی و کارشان طی چند سال گذشته بسیار دقیق بوده و فکر میکنم که اولین ارگان است که اونا در افغانستان برای ما امکان زیر میسر میسازه که ما دقیق بریم پای بند کردن امورهای که از طریق از مردم ها استفاده خواهد کرد و فساد خواهد کرد. در حدود 16 یا 18 اگر غلط نکرده باشیم مطالعات فعلا هم موجود است و در انشای سازمان ارگان نو که شورای عالی مبارزه با فساد است از قبل با همکاری از دوستای مک بررسی مطالعات شروع کرده و پروگرام قسمی است که هر وزارت جدا اراکینش خواسته میشه دعوت میشه و دوستای مک آسیب پذیری ها را تشریح میکنه. بعد از او جمعاً دفتر مربوط به شورای عالی مبارزه با فساد و این دو ارگان خود وزارت و مک یکه خلا را بررسی میکنه. بعد از وزارت خواسته میشه که تا کجا تا حال بعد از این مطالعه تا کجا چی کارها شده در دفع از نکات ضعیف و جای شک نیست که بعض وزارت ها کارهای بسیار زیاد کردن. تا یکونیم کمتر از سال گذشته بسیار کار شده ولی کارهای هم مانده. در مورد کارهایی که باید انجام شود امروز نام کاری میشه برای وزارت خودشان هم البته کفایت کافی داره که پروگرام عملی دفع خلاها را ترتیب کنند و یک اکشن پلان را اینا ترتیب میکنند. باز دوباره باز ما او را مطالعه میکنیم. تمام این جریان به راپور به اطلاع رئیس جمهور و شورای عالی مبارزه با فساد رسانده میشه. این مطالعه که فعلا در مورد بحث میکنیم بذات خود قدم اول است، یک قدم بسیار نیک و مفید است و یک مثال شده میتونه برای وزارت‌های دیگر و ادارات دیگر چنانچه قبلا هم تاثیر خود انداخته و بعد دو وزارتخانه به جمع اداره لوی سالان والی مراجعه کردن به مک که اینا هم بررسی های خود انجام میدن. دیگه قدم هایی است که با برمیداریم منتها یک حواله به یک نکته را که دکتر تسیوا گفت که با سکوت باید بشکنانیم. این معنی از نیست که سکوت در مورد فساد جاری را بشکنانیم بلکه به کارهایی که انجام میشه در مبارزه با فساد رسانه‌های محترم باید او را مسکوت نماند. این خود از یک تاثیر جنبی بسیار عمیق خواهد داشت در اجتماع. این باعث تشویق کسایی که راستی مبارزه میکنه در راه فساد و همچنان باعث امیدواری در بین مردم و دوستای بین المللی شما میشه. دیگه اون سکوت هم اگر بشکنانه بسیار کار خوب یک کار است که شاید ما را بسیار به یک موقف بهتر قرار بده برای اینکه مبارزه با فساد کار تنها حکومت نیست.
البته کار مسئولیت حکومت است ولی عمق فساد به حدی است که تا که مردم و ملت و جوانها و جامعه مدنی علمای کرام بزرگای قوم همه دست به دست هم نشویم مبارزه با فساد به نتیجه خواهد نتیجه مطلوب از برآورده نخواهد شد. بعضی قسمت پیگیری یا پیگرد قضایای فساد قضایای بسیار بزرگ است دستای بسیار کلان و شریک است او را دکه دادن از همه معلوم است که شاید بحران‌های را ایجاد کنه ولی اگر ما دست به دست هم بتیم تمام ملت یک دفعه امو نکات را که در اونجا فساد امو به اوج خود است یا مردمای بسیار تاثیرگذار در سعیم است او مردم باز به او قدرت هم نیستم که در برابر ملت استاده شده بتوانه. دیگه دو خاطر در تشخیص فساد عاملین فساد همه با هم باید همدست باشه. دولت وحدت حکومت وحدت ملی در مصمم است در بخش مبارزه با فساد از مردم افغانستان از جامعه مدنی و از خصوصا از رسانه‌های محترم استمداد به طلب و کمک بگیرند و سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تشکر از همکاران عزیز. با حال میریم به طرف سوالات. جناسه عزیز اگر سوالات داشته باشین بفرمایید یک سوال بکنین و مقاماتی که اینجا نشستن مشخص بکنید که از کی شما سوال دارید. شما اول به نام خدا و سقلای عظیمی خبرنگار تلویزیون نور هستم. پرسش ما متوجه آقای اکبر و آقای رادیک است. ببینید از لابلای صحبت‌های شما قسمی برداشته میشه که گزارش شما یافته‌های شما در حد یک نظریه بوده. آقای رادیک میگه که فساد وجود داره، سرقت در بخش تیل، سرقت در بخش وسایل نقلیه و ادویه وجود داره. حالا مردم میخوام بدونن که چقدر ادویه ارقام شما ایران نکردین که چقدر ادویه سرقت شده و کامپرسی گفتیم وجود داره. آیا کامپرسی در زمان حکومت آقای کرزی بوده؟ آیا در زمان حکومت وحدت ملی را شما مشخص نساختید؟ و آفته‌های شما چی را نشان میده؟ چقدر افرادی که در این دخیل هستند در رهبری وزارت صحت وجود داره؟ مردم میخوانن موضوع کنند. تشکر. بله شما بله بفرمایید. 3 سوال میگیریم بعدا به طرف جواب میدیم. تشکر. مرزی علی هستم، خبرنگار BBC. سوال ما متوجه آقای فیروز و آقای روشن است. موارد که MEC دریافته قبلا از طریق رسانه‌های دریافت شده، شناسایی شده و گزارش داده شده. من خودم باید دارم که چندین گزارش در موردی که به عنوان مشکلات ایجاد شد گزارش دادیم. من میپرسم از اینا که شما چقدر گزارش رسانه‌ها را جدی میگیرید؟ چقدر وقتی گزارش رو بشنوید پیگیری میکنید؟ و چقدر برای شما ارزش داره گزارش رسانه‌ها؟ تشکر. یادتون بخیر. ایمان منزه هستم از شبکه کابل نیوز. وزیر مشخصا سوال ما مربوط به شما میشه. چون که شما هم ذکر کردین همواره تاکید بر این است که بیشتر موارد فساد از حکومت‌های گذشته به شما میراث مونده و شعارها در این است که طی 2 سال گذشته شما تنها شعار دادین، نه تنها شما بلکه بیشتر رهبران حکومت وحدت ملی. اگر مشخص بگویید که در عمل به خاطر مبارزه علیه فساد اداری و در کل فساد چی اقدامات عملی صورت گرفته؟ یک مورد و مورد دیگری که در گزارش هم به شکل واضح روشن بود که بی‌توجهی به مریضان در شفاخانه‌های دولتی و خصوصی یک از جمله مشکلات است که بیشتر مردم از شکایت دارند. واقعا در این رابطه شما چی اقداماتی کردین و این موضوع چقدر نگران کننده است؟ سپاس. تشکر. بفرمایید جناب وزیر صاحب. شما اول جواب بدین باز بعدا میریم به همکارای. بسیار عالی. بسم الله الرحمن الرحیم. مورد گزارش رسانه‌ها واقعا ما همیشه گزارش رسانه‌ها را به شکل بسیار جدی پیگیری میکنیم. وقتی که ما از یک رسانه یک گزارش را میشنویم یا میبینیم یا میخوانیم بدون شک ما را متوجه میسازه که مشکل چیست. اینجا 2 موضوع است. بعضی وقتا رسانه‌های محترم با وجود احترام برشان
گزارش هم میگیرن بدونی که فکر کنن یا بدونی که تعامل کنن و بدونی از اینکه مثلا او را برش ثبوت بدن. مثلا میشه از کسی که فلان کس چنین گفت، رسانه محترم برش عاجل انعکاس میده. اما رسانه تا رسانه بدون اکثریت گزارش رسانه ها که شکایات مریض بوده و موجودیت پرابلم بوده و مشکلات در سیستم بوده، بدون شک برای ما این بسیاری پرابلم صادقانه براتون میگیم که ما از طریق رسانه ها شنیدیم و برش اقدام کردیم که اینجاست که ما باید از رسانه ها قدردانی کنم. این خیلی میبینن اقام جای واقعا به شکلی که ما مشکل در سر تا سر افغانستان در تمام سطوح با یک نفر یا وسط رهبری بسیار مشکل است در کنند. این رسانه هاست که از قدم‌های مختلف راپور میدن، گزارش میدن که اکثریت گزارششان بسیار عالی است، قابل قدر است، اما بعضی وقت هم گزارش‌ها طوری است که باید ما در اجرااتش دقت بکنیم. در موضوع شورا صادقانه برات میگوییم که میشه که خودت ریکارد میدیا را ببینی، اقداماتی که ما در وزارت سلطنت افغانستان انجام دادیم. از شروع اول دسترسی مفسدین کوتاه کردیم، مفسدین به سارنوالی معرفی کردیم، بیش از 64 دوسیه انمال در مراکز عدلی و قضایی معرفی شده، سیستمایی که ایجاد کردیم. کل مشکل چون ما در این سیستم هستیم درک میکنیم. مثلا انمال در موجودیت دوا ما مشکل داریم، موجودیت فساد داری در بخش سکتور دوایی پرابلم است، در بخش نظارت ما پرابلم است. به خاطر از این هر کدامش راههای حل اساسی سنجیدیم. به طور مثال ایجاد اداره ملی دوا و محصولات طبی که بتونه قواعد به شکل درستش در قسمت دوا ایجاد کنه یا اجراات بکنه. صحیح است که شاید برای امروز نتیجه کاری از این معلوم نشه، اما این کار اساسی است که برای سالها برای مردم افغانستان در بخش دوا تاثیر میکنه. به طور مثال ایجاد شورای طبی، دفتر شاید تاثیر شکست درک نکنه، اما این کار اساسی است که به شکل بسیار دراز مدت تاثیرش در بلند رفتن کیفیت، در بلند رفتن سویت، در بلند رفتن برخورد رفتار و کردار پرسنل با مریض تاثیر میکنه. و همچون قضایای دیگه که ما به شکل جدی به او برخورد کردیم، چون هدف ما این بوده که ما از این فرصت استفاده میکنیم و میراث بگذاریم. میراث خرابی که از گذشته برای ما مانده، او را ما باید برای آینده‌های خود نمانیم. این مسئولیت ما مسابقه افغان هستیم و مسابقه یک مسئول هستم و مسابقه یک مسلمان هستم و مسابقه یک نفر تحصیل کرده. این نیست که یگانه چیزی که برای ما باقی میمانه اون میراث خوب است و این را مبارزه میکنم و از هیچ چیزی هم حراس نمیکنم و انشاءالله تعالی چیزی که در توان مسئول عملی میکنم به خاطر بهبود. تشکر. فعلا از آقای اکبر میخوام که کوتاه ارائه کنید نظرشان و بعدا آخر بگیم. ببخشید جواب من میکنم آقای روشن باید جواب مرا. آقای روشن سر مهربانی لیلو بکیز. معذرت میخواد ببین. من یک گپ کوتاه که ما براتون بزنم که این است که مبارزات مثل که حال ما بحث مبارزه با فساد داریم، یک امیدواری کلان ما یا چشم چراغ ما رسانه ها و ما در پروگرام که بسیار البته تشکیل شورای مبارزه با فساد بسیار جوان است و بعد از اروپای کردستان نشده. قبلا حتی اولین جلسه هم تا دایر نشده ولی در انشای مبارزه با فساد قبلا کار خود آغاز کرد. چنانچه شما براتون عرض کردم که ما مطالعات MEC زیر پلان کار تطبیقی گرفتیم که مسائل بررسی کردن و تشخیص کردن و در کتابان نمانه مثل کتابان مانده و باید برای یکی با همکاری وزارت مربوطه بررسی شود. موانع اگر در خدمات اصلاح از بخش موجود باشه باید در سطح دولت موانع رفع شود که نشود باید برای این پروگرام ترتیب شود و باز برای ما قناعت داده شود برای خود رئیس جمهور و شورای عالی مبارزه با فساد قناعت داده شود که این قدمات گرفته شد. این قدم مثلا ناممکن است اگر این مسائل سیاسی حل نشود. از این قبیل دیگه به این خاطر ما از کرده‌هایی که در گذشته شده از ما مسئول نیستیم. منتها از چیزی که نو آغاز شده با شما متوجه شده باشید که این بخش مبارزه با فساد با وجود از اینکه تعهد موجود بود ولی کارهای قدم‌های اساسی عملی در اخیر گذاشته شده. شاید شما از بعض بندگیری‌های آدم‌های بسیار کلام خبر شده باشید. دیگه به این خاطر ما کوشش میکنیم که شعار کم بسازیم
کار کنیم ولی همین انتظار مادر هم که کار مثبتی که میشه وام باید به اطلاع تمام جهان رسانده شد. تشکر. بفرمایید آقای اکبر. تشکر از سوال شما. از یک نظردید تخصصی ما راپور کیفی داریم و راپور کمی داریم. این راپور امروز راپور ویژه‌ای که در شما پیشکش شد راپور کیفی است و یکی از خصلت‌های راپور کیفی همی است که در اونجا فیصدی ارقام، آمار، نام شخص، نام دیپارتمنت زیادتر نمیدن و این زیادتر تمرکز دارد بالای نواقص سیستمی یا نواقص ساختاری، ضعف‌ها و چالش‌های ساختاری و لحاظا این از اهمیت خود برخوردار است و این میتواند یک راهنمود مؤثر برای بخش‌های دیگر، برای رهبری محترم وزارت صحت عامه، برای جامعه مدنی، برای دولت نسبت یک راهنمای مؤثر باشد. تشکر آقای ندیم. Please. Thank you for your question also. If I can just add to that, you questioned about why there were no figures in what I reported. I agree. This is a qualitative study. So our goal was to identify, is there a risk of corruption in these different parts of the health sector? And we did do that. We did identify that there were risks in every aspect of the health sector. So it's not the number of drugs which are high quality, it's whether or not there is a problem of the quality of drugs. Is that a risk? Yes. Is there a problem with hiring, nepotism and favoritism? It's not how many people were hired inappropriately, what's the number? The question was, is there a risk of the hiring process? Is there a risk of corruption? So our goal was to look for the risks, the vulnerability, and we did find that. So I believe that there will be in the future more opportunities to analyze very specific quantitative analyses of the different parts of the health sector to try and make these improvements. Benchmarks. So we called for key performance indicators, KPIs. These are more quantitative measures. These are long-term processes. What we did was a 5-month qualitative study that looked at all parts of the country. And we had tremendous cooperation from people to help us identify what those risks were. And you'll see that in the report when you look for the detail. Thanks very much. Oh, also, you asked, is this a previous problem of the previous or now? It definitely was identified as a long-standing problem. The risk of corruption is long-standing. So it's not just the current situation, it's a situation that most people described as having always existed. They never knew a time when they did not experience some form of corruption, and not just in the health sector, but in all sectors. So many people remarked, and this is present in the report, they remarked to us that this was not only a problem of the health sector, it's a problem in many different sectors, in many different ways. So this is coming across as quite critical of the health sector, but you should put this in the context of the wider systemic problems of corruption. Thanks very much. Thank you. زما پوښتنه به د نړیوالو همکارانو ډاکټر تیسو او میترادیک څخه وي ممکن که دوی ځواب راکړي استاد نسیم اکبر شاید تاسو په دې راپور کې ډېر خوشحاله وئ چې نوي څه ملت وړاندې کړو نه دلته اکثره خبریالان په همدې باور دي چې موږ مخکې له دې دا راپورونه ورکړي دي ډېر زیات فساد اداري دی په درملو برخه کې ستونزه ده دویم نمبر درمل راځي امبولانسونه په خپل وخت نه رسېږي د خرڅي دا هر څه مخکې شوي دي زما په نظر په دې څېړنه کې خپله فساد شوی دی چې شاید موږ نه اخیستل کېږي حتی شاید په کارنامې کې مات نه شي ملت ته نوی څه شی ووایي رسنۍ هر څه په دې باندې مخکې روښانه ورکړي دي مسئله ملی ټلویزیون کله کله د دولتي رسنۍ چې نیوکه کوي بیا نور خفان هم نه کوي خو ډاکټر صاحب پوښتنه مې دا ده چې په ولایاتو کې او په ولسوالیو کې هغه درمل چې کلینیکونو ته رسول کېږي او د یوې لارې ورځي او له بلې لارې بېرته په ښار کې خرڅېږي له قانون نه نیولې تر ټابلیټو پورې ښکاره خرڅېږي
هغه غنم یا خوراکي توکي چې هغه ماینو ته چې خوارځواکي لري هغوی ته نه رسول کېږي او بېرته په ښار کې خرڅول کېږي د دې مخنیوی خو نه کېږي له دې سربېره په مرکز کې که تاسو مخکې وویل که شعار نه وي نو ولې د کاغذپراني سیستم دی کله چې رسنۍ غواړي کوم ریپورټ جوړ کړي یعنې غافلګیره کړي او څوک هغه رښتیا راوباسي یو وارې به تاسو ته مراجعه کوي بیا به هغه څه نه استلام اخلي دا ستونزه په درې وزارتو کې ده یو په روغتیا وزارت ډېره مننه وروره یو په خبره مې نه خلاصه یو معرف او لوړ نظر ورکړي سوال کله چې دا پروسیجر طی کوي آیا دا خپله فساد نه ده مخکې د مخکې بار څه جوړ نه وي مننه نظر کل ما اجازه بدین گفت بزنم تشکر Mr. Akbar, my name is Faiz. I work for President here in Kabul. The question is that this report is quite important for people in Europe and also for U.S. taxpayers. So when it comes to your mission in Afghanistan, it's not only about reporting and researching, you also have monitoring mission in Afghanistan. So are you hopeful that the Ministry of Public Health will take tough actions when it comes to the fight against corruption? And Matthew, you're a researcher and so am I. And I was working for research in the Afghanistan Commercial Bank for money laundering. In that legal research, I mentioned about the legal consequences of people who are involved in money laundering. Did you do this as well when it comes to the corruption inside, the vulnerability of corruption in the Ministry of Public Health, that if they get involved in this corruption, what would be the legal consequences? Thank you. Thank you very much. Mike, achieve that? Mike. بله در مورد از تلویزیون آریانا که لایف هست. تشکر میکنم. سوال ما میتونم از سیوا پرسان بکنم. یک مدت قرار است که دولت افغانستان در نشست وارسا اشتراک بکنه و آیا حکومت افغانستان تاسو خلیفه‌سونه راکړئ تر اوسه تاسو په دې برخه کې څه کړي دي؟ ډېره مننه. بعد شما جواب بعدم دکتر من چند سوال ارتباط گرفت که بودی که مستقیم هم نیست بعضیش هم میشه بگویم. اول در موردی گفت که راپورت بسمتی و از مستر اکبر سوال شده که این راپورت چه تفاوت داره از دیوار به اینکه یا میفهمیدن واقعا گپ زدید. منتها راپوری است که بعضی مشکلات به شکل سیستماتیک ارزیابی کرده و دوم سفارشات هم آمده راه حل چطور میتونیم ما با این پدیده که موجود است یا با این مشکلی یا خطر یا ریسکی که است چطور راه حل بسنجیم. موضوع دوم موضوع مشکل کاغذپرانی است. من احترام میکنم تلویزیون نماینده تلویزیون محترم میگه بسیار کاغذپرانی ده پرابلم چیه؟ پرابلم داده که کدا کاغذپرانی منه کو بیاد گوره خبر داده 2 بجه دیشبه یو ژورنالیست راځي کمرې سره وایي زه د ملالۍ زیږنتون شفاخانې ته ځم عکس اخلم خدا نو ګوره کوم فرهنګ خدا نشته چې یو ژورنالیست 2 بجې د شپې لاړ سي یو زنانه شفاخانې ته عکس واخلي خدا باید بند غیر از او دسترسی هر کس به معلومات یکی از قانون افغانستان است قوانین است حق داره که به معلومات دسترسی پیدا بکنه و ما مسئولیت داریم هر کسی که بخواد به معلومات دسترسی پیدا کنه ما برش در اختیارش بگذاریم. موضوع دیگه پیامدش در جامعه جهانی صادقانه میگه که پیامد خصوصا کمک کننده‌های سکتور صحت از این برنامه بسیار استقبال کردن و از این پشتیبانی خود اعلام کردن و این جرأت و شهامت رهبری وزارت صحت عامه را در مقابل مبارزه با فساد اداری نشان میده و این انشاءالله تعالی یکی از عواملی که ما این کار انجام دادیم این جرأت نکردیم که برای جامعه جهانی هم نشان بدیم که تعهد موجود است پیسه شما هدر نمیره از منابع استفاده خوب میکنیم به خاطری که از نگاه اقتصادی ما هنوز هم ضرورت داریم تا چند سال دیگه به سکتور صحت کمک صورت بگیره از اون خاطر ما رو باید اطمینان بدیم صحیح اسسمنت یک طرف قضیه است این حال عملی که ما به خاطر سفارش‌هایی که با ما کرده قدم به قدم با همکاری از یا با نظارت ریاست محترم شورای مقالی مبارزه با فساد اینی هم خودش یک تاثیر است و این خودش به خاطر عزیز که چطور قانع کنیم مردم که ما اینجا شفافیت میخواهیم ما این مبارزه میکنیم تعهدی که موجود است و پول شما به شکل بسیار مؤثر و دقیق مصرف بشه. موضوع دیگه پستای خالی
خواهر ما از شمشاد او را اونجا هم گفتم که 2000 بست وزارت صحت عامه خالی بود 1700 بستش ما تکمیل کردیم مانده 300 بست دیگه تو بست خواهرای ماست در ولایت دوردست افغانستان است که هنوز هم کس حاضر نیست و شاید هم حاضر نشه که در ولایت ناامن خواهر ما بره در غیر از اکثریت بستان تکمیل است اموجه بعضای محترم مشران جرگه و اولوسی جرگه هم ارائه کردیم که 1700 بست از طریق پروسه آمدن مقرر هستند 300 بست هنوز هم خالی و شاید هم خالی مانده به خاطر اینکه خواهرای ما بستایشان خالی است در ولایت نورستان، در ارزگان، در غور، در جای بسیار دوردست هنوز هم آماده نیستن که برن. دیگه ما امیدوار هستیم بستشان هم حفظ میکنیم اگر بستشان هم تعدیل شد به خاطر اینکه یک روز باید خواهر پیدا شد برای در جای خدمت کنه مانع از اون نشه. Thank you for the questions. I will try to summarize shortly. The first one about the individual cases and naming names in research. That is not what we are doing in the researches. Each one of you which has done already some type of survey knows that it is not about naming names, but to establish patterns for behaving and failures in the systems and then to find solutions which will prevent corruption in the general aspect. But maybe you have noticed that in the report there is a recommendation addressing creating the oversight bodies that will be very effective and also increasing the capacity of the Attorney General Office to be able to understand and to investigate because sometimes they need to see what it is there about the Attorney General in order to test some of the cases. And some cases have already been referred to the prosecutors. And one of the other question was about possibility to go to the international conference. I think it is a chance, it is an opportunity that to speak up because you know, international or outside world knows very well about the problems with corruption and other problems in Afghanistan. And it is an opportunity to expose these problems and to talk about it and to ask for support from the international community for these conferences. We have seen a very long list of commitments on the London conference that was held in May. Even by the Afghan government, it is only one point there. Very strong, very high commitments. Most of them related to money laundering and beneficial ownership, we have seen it. And our confidence that the ministry will take action. The ministry is already taking an action. They are already working on the action plan and they want to do it. And our part here is that we will not believe. We will go after it and we will check and monitor every 2 months. So we think that there will be some improvements. تشکر از تمام جلومسای عزیز و حرا و تشکر از آنهایتان کنفرانس ما امروزی ما به اینجا پایان می‌رسد.